In chê volte no 'nd jere ancjemò rês in Israel, al jere un om, un levit, che al jere a stâ dapit de mont di Efraim. Al veve cjolt par concubine une femine di Betlem di Gjude. Intun colp di gnervôs la concubine lu implantà par tornâ te cjase di so pari a Betlem di Gjude. E li e restà un biel pieç, un 4 mês. Il so om al partì e al lè a cjatâle par fevelâi a cûr daviert e par tornâle a menâ in cjase. Al veve daûr si il so famei e i doi mus. Co al stave rivant in cjase dal pari de zovine, chel lu viodè e i vignì incuintri dut content. So misser, il pari de zovine, lu tratignì a restâ li di lui par 3 dîs. A mangjarin, a beverin e a passarin la gnot li. La cuarte dì si svearin denant dì, e il levit al stave metintsi in strade, cuant che il pari de zovine i disè al so gjinar: Ristoriti, pare jù un bocon di pan, e dopo si 'nt lareis. Si sentarin, si meterin a mangjâ e a bevi ducj i doi insiemi. Po il pari de zovine i disè a di chest om: Acete, par plasê, di passâ la gnot achì, e che il to cûr si 'nd alegri. Stant che l'om al jere biel jevât sù par partî, so misser al tignì dûr, e chel altri si fermà li ancjemò une gnot. La cuinte dì il levit al jevà denant dì par partî, ma il pari de zovine i disè: Ti prei, pare jù prime une bocjade. E cussì si inclaparin fintremai che la zornade e leve jù, e a mangjarin ducj i doi insiemi. L'om al jevave sù par lâ sint cu la sô concubine e il so famei, cuant che so misser, il pari de fantate, i disè: Ve che al ven za romai scûr, fermaitsi a durmî culì. Tu viodis che la zornade e va jù, passait la gnot achì e che il to cûr si 'nd alegri. Doman a buinore o partissareis e o tornareis te tô tende. Ma l'om, che nol veve che di fermâsi ancjemò une gnot, al jevà sù, al partì e al rivà in viodude di Gebus, vadì Gjerusalem. Al veve daûr si doi mus cjamâts, la sô concubine e il so famei. Cuant che a forin dongje di Gebus, la dì si jere za un grum sbassade. Dissè il famei al so paron: Anìn, par plasê, cjapìn la volte in cheste citât dai Gebuseos, e li o passarìn la gnot. I rispuindè il paron: Lafè no che no larìn a cjapâ la volte intune citât di forescj che no son israelits, o larìn indenant fintremai a Gabae. E i zontà il famei: Spesseìn e cirìn di rivâ in dut di chescj sît, Gabae o Rame, par passâ la gnot li. E cussì a lerin indenant e a continuarin la lôr strade. Cuant che a rivarin in face di Gabae di Beniamin, il soreli al leve a mont. Alore a lerin di chê bande par passâ la gnot a Gabae. Il levit, jentrât, si sentà su la place de citât, ma nissun no lu invidà a cjase sô a sostentâsi vie pe gnot. Al rivà un vieli che sore sere al tornave dongje des sôs voris tai cjamps. Al jere un om de mont di Efraim, che al jere a stâ a Gabae, a la cuâl che la int di li e jere di Beniamin. Alcant i voi, al viodè il pelegrin su la place di citât. Indulà vâstu? I domandà il vieli. E dondre venstu? E chel altri i rispuindè: O sin in viaç di Betlem di Gjude pe mont di Efraim, che jo o soi di li. O ai stât a Betlem di Gjude e cumò o torni cjase, dome che nissun no mi à sparferît un sotetament cjase sô. E sì che o vevi stranc e fen pai nestris mus, e ancje pan e vin par me, pe tô sierve e pal zovin che al compagne il to famei, no nus mancje nuie. Al tornà a tacâ il vieli: Benvignût chi di noi, lassimi proviodi a mi che ti covente, no tu puedis passâ la gnot in place. E cussì lu menà a cjase sô e al proviodè il fen pai mus. I pelegrins si lavarin i pîts, po si sentarin a mangjâ e a bevi. Biel che si ristoravin, ve che int di li, robatis, si derin dongje de cjase, e tucât e tornât a tucâ te puarte, i diserin al vieli, al paron di cjase: Mene fûr chel om che al è vignût cjase tô, che o vin pice di doprâlu. Alore il paron di cjase al saltè fûr e ur disè: Us prei, fradis miei, no stait a fâ chel tant. Cumò che chest om al è jentrât chi di me, no stait a fâ une porcarie dal gjinar. Ve chi mê fie che e je ancjemò fantate, us e doi. Aprofitaitsi di jê e faseit ce che us pâr, ma no stait a fâ a di chest om une robe tante orende. Chei però no volerin scoltâlu un gran. Alore l'om al cjolè la sô concubine e ur menà fûr. Lôr le brincarin e si aprofitarin di jê dute la marignot, fintremai a buinore, e sul crichedì le molarin. Tor buinore la femine si strissinà fin su la puarte de cjase di chel che al veve lassât il so om e e restà li fin che al vignì clâr. A buinore il so om al jevà e, vierte la puarte di cjase, al viodè la femine, la concubine, distirade su la jentrade de cjase, lis mans tor dal antil. Jeve sù, dissal, e anìn. Nissune rispueste. Alore le cjamà sul so mus e si metè in viaç par tornâ a cjase sô. Rivât cjase, al cjolè il curtìs e, cjapade la concubine, le taià, un toc a la volte, in 10 tocs, che ju mandà par dute la tiere di Israel. Al dè ordine ai siei mes: Ve ce che o vês di dîur ai israelits: Si aial mai viodût alc dal gjenar, de dì che in Israel a son saltâts fûr dal Egjit fin cumò? Pensait sore, conseaitsi e faseit sentence. E ducj chei che a viodevin a disevin: No je mai stade sucedude une robate dal gjinar, e no si 'nd à mai viodude une compagne di cuant che i israelits a son saltâts fûr dal Egjit fintremai cumò.